Ay, sindig yan. Maliputon talaga ang tubig. Talagang dai man ako nakasala nung nagpagibo ako igdi ki swimming pool. Primo ko! Uy! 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 Ano mo lang, primo? Nanunuklang ka, ano? Taka baga? Iyo baga? Kuni, matutuklang muna baga. Ay, ayos man pinaggibo kong, ayos man pinaggibo kong ano? Swimming pool. Ano na pinaggibo, pare? Une! Une? Ako nagpagibo kaini. Diyan ka padi nasala. Aram mo, uning swimming pool na ini, uni so pinagibo ko. Dai. Ito, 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 duman sa puro ang sa imo. Ito. Dai man bako na, digdi ako nagpagibo. Dai, dai, dai. Nagkakalibungan na naman kita. Ini, sa kuya, utong daing laog na swimming pool, uto ang sa imo. Ang titulo ko na yan sa kuya. Ini sa kuya. Ay, dai, dai, dai. Dai. Kaya ako matugot ka ini. Kap, Kap, mare, mare, mare. Yaw si Kap. Ano? Oh, yaw ka, Kap. Ano, nagparo ka na ninduan? Uni baga? Sirwayan. Ang sabi ko ini, Kap, ako nagpagibo ini, Kap. Ang pumundo ko nga ni, dapangon ta ka. Ini, sa kuya ini pinagibo. Oo. Utong so sa iya, bako iyo, Kap. Tanda mo so blueprint kang pagpagibo ko na eh. Anong blueprint? Ano, may blueprint din eh. Ata na Daing blueprint na ng ganap. Ang titulo, duman sa kuya sa kabanga, itong sa imo. Sa makangkong. Kap, kung rurumdumon mo, Oo. Huuni so sa kuya. Mahiwas niya ako so sa kuya. Sa kuya may tubig. Ay, sus. Sige ka mong pasirwayan. Ako ito, primo, primo. Bago sa kuya nindo. Sa kuya niya. Ako ang na-high blood sa ribok nindo, ha? So, bago pa kamo sige muna dalbula, si babo na yung taba. Anong pigsuruhay nindo kanay? Ah, primo, ako ang nagpagibo kani. Sayaw na titulo, ang blueprint. Anong blueprint? Dai man uso kaito. Blueprint. Ika po, ang witness ko, si Kap. Sus! Ano ka? Ano, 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 ano? Kap? Kapitan Mulmol. Kapitan Mulmol ba? Ang pagkalaba mo, ang baka mahal ko talaga eh. Tama na. Oh. Nagkakarelibungan na kita. Ang titulo ko. Oh, nagkakarelibungan na. May titulo ka. Pahiling ko. May titulo ka. Pero ini talaga. Ikaw akong titulo. Oh, sige, sige. Project ini kang barangay. Oh. Eh, ha? Ano ba barangay ini? May titulo ako ini. Ako may blueprint ako kaini. At project kang barangay. Sus, pare. Na, ako nagpagibo kaini. Iwas nindo ang titulo nindo. Oh, sa kuya, kaya nasa harong, nasa harong sa kuya. Kasi man na kini, Kap. Kasi pwede digdi, Kap. Oh. Talagang Pwes man sana nagsirwayan kamo. Kamo na sana ang duwa dyan. Aw! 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 Picture pa na sila.